Gwasanaethau gofal a chymorth i bobl yng Ngogledd Cymru. Trais yn erbyn merchaid, cam-drin domestig a cham-drin rhywiol. Y dyfodol. Mae'r fideo yma am y gwasanaethau gofal a chymorth sydd angen ar bobl yng Ngogledd Cymru. Mae'n dŵad o adroddiad ysgrifenedig gan y 6 cyngor yng Ngogledd Cymru a Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsy Cadwaladr. Buom yn edrych ar plant a phobl ifanc, pobl hŷn, iechyd ac anabledd corfforol, anabledd dysgu, iechyd meddwl, gofalwyr, trais yn erbyn merched, cam-drin domestig a cham-drin rhywiol, pobl yn y carchar, pobl sydd wedi gwasanaethu yn y lluoedd, pobl digartref, pobl awtistig. Megis dechrau yw y gwaith yma, ond rydym wedi dysgu llawer yn barod. Byddwn ein helpu i ysgrifennu cynllun ar gyfer gwasanaethau yng Ngogledd Cymru ar gyfer y dyfodol. Rydym yn gwybod y bydd gennym llai o arian ac yn awyddus i wneud mwy. Mae'r adroddiad yma yn helpu ni ddeall pa wasanaethau rydym angen cynllunio a phrynu. Mae hefyd yn dangos ein bod angen darganfod mwy am rhai grwpiau mwyn sicrhau eu bod yn cael y gwasanaethau maen nhw angen. Fedrwch weld yr adroddiad cyfan ar wefannau bob cyngor a'r Bwrdd Iechyd. Am fwy o wybodaeth, gwelwch sut i gysylltu gyda ni ar diwedd y fideo yma. Dyma beth rydym yn meddwl ddylai ddigwydd ar gyfer trais yn erbyn merchaid, cam-drin domestig a cham-drin rhywiol. Mae trais yn erbyn merched a cham-drin rhywiol yn cynnwys cam-drin domestig, trais ac ymysodiad rhywiol. Cam-drin domestig yw pan mae aelod o'ch teulu neu rhywun ydych yn byw efo yn trin chi'n wael drwy pigo arnoch chi neu dweud pethau cas, brifo chi, gorfodi chi wneud pethau rydych chi ddim eisiau, gorfodi chi wneud pethau rhywiol rydych chi ddim eisiau. Mae cam-drin domestig a rhywiol yn gallu digwydd i ddynion a merchaid. Ond mae nifer o bobl yn parhau i aros yn ddistaw am y troseddau yma. Rydym angen cysylltu gwasanaethau sydd yn cadw pobl yn ddiogel. Cefnogi plant a phobl ifanc mewn teuluoedd lle mae cam-drin yn digwydd. Helpu dioddefwyr i fyw mewn rhywle diogel. Cael gwybod am pobl sydd angen cymorth arbennig, enghraifft pobl o wahanol grwpiau ethnig. Rydym angen ysgrifennu cynllun lleol i ddweud sut rydym am wneud hyn. Os gwelwch yn dda, cysylltwch gyda ni os oes gennych unrhyw beth hoffwch chi ddweud wrthym i helpu gyda'r cynllun. Mae e'n manylion ar diwedd y fideo yma. Sut i gysylltu gyda ni? Galwch Sarah Bartlett ar dim 1 824 712 432 neu e-bostiwch sarah.bartlett@denbighshire.gov.uk. Credydau. Mae'r fideo yma wedi ei dylunio a'i gynhyrchu drwy wasanaeth Easy Read gan Inspired Service Publishing Limited, Mawrth 2017. Mae'n cwrdd ar safon Easy Read Ewropeaidd. Gyda diolch i grwpiau hunan-eiriolaeth Gogledd Dwyrain Cymru a hunan-eiriolaeth Dinbych a Phrestatyn. Mae'r gwaith celf yn cynnwys deunydd o'r Inspired Easy Read Collection a ni eillir ei ddefnyddio yn unrhyw le arall heb ganiatâd ysgrifenedig gan Inspired Services. www.inspired.pics